Хӕхбӕсты ӕнӕ кӕрӕдзи ӕххуыс, ӕнӕхӕлар ӕмӕ ӕнгом ахастдзинӕдтӕ фӕцӕрӕн нӕй. Ӕппӕт хъӕуы цӕрджыты кӕрӕдзимӕ ӕнгомдӕр ӕрбакӕнынӕн та уӕлдай хуыздӕр мадзал лӕвӕрдтой бирӕ иумӕйаг ӕппӕтадӕмон ӕмӕ хъӕууон бӕрӕгбӕттӕ. Ирон бӕрӕгбӕттӕ тынг рагон кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ уыдон ӕдзух адӕмы хайджын кӕнынц фыдӕлты фарны фӕткӕй. Бӕрӕгбон у адӕмы кӕрӕдзиуылбӕттӕг, цардхъомгӕнӕг ӕвидигӕ суадон. Бӕрӕгбон уыдис ивгъуыд ӕмӕ абон фарны тӕгтӕй бӕттӕг, бӕллиццаг фидӕн ӕввахсдӕргӕнӕг. Тынг ахсджиаг уыди фидӕн бонмӕ хонӕг ныфсӕй-иу адӕм сӕхи кӕй сӕнхъӕлцау кодтой, уый. Бӕрӕгбон гуырын кодта царды монц ӕмӕ рӕстмӕ ахадыдта ӕгас хъӕубӕсты цардыл дӕр. Ирон ӕгъдӕуттӕ бӕрӕгбонмӕ хуынд адӕмы ӕмзӕрдӕ кодтой ӕмӕ сӕ ӕрдзимӕ бастой. Уыцы иудзинад сӕ кодта цардхъом ӕмӕ цардбӕллон. Фыдӕлтӕй баззайгӕ бӕрӕгбон куыд арӕзт цыди, уым ӕмбӕхстис ӕрвылбоны цардыл рӕстмӕ аудӕг, фарнхӕссӕг арф мидис. Фыдӕлты хъуыдымӕ гӕсгӕ, афӕдзы афонтимӕ баст бӕрӕгбӕттӕ афтӕ арӕзт уымӕн сты, цӕмӕй иугӕнӕг космикон хъуыды кӕм ӕнхъӕвзы, уымыты адӕймаг ӕмӕ ӕрдзы хсӕн уа иудзинад. Нӕ зоныджын фыдӕлтӕ рагзаманты хорз зыдтой, кӕд ӕмӕ куыд бакувын хъӕуы, цы гъдӕуттӕ сӕххӕст кӕнын ӕмбӕлы, цӕмӕй фӕхуыздӕр, фӕбӕркадджындӕр уа фидӕн боны куыд хицӕн бинонты, афтӕ ӕгас ӕхсӕнады цард дӕр. Уымӕ гӕсгӕ ахсджиагыл нымадтой афӕдзы алы афонты, бӕлвырд бонты кӕнын ирон къӕлиндармӕ гӕсгӕ аразгӕ бӕрӕгбӕттӕ. Афтӕ ирон нымадмӕ гӕсгӕ комахсӕнӕй ӕхсӕз къуырийы фӕстӕдӕр кодтой къутугӕнӕн. Уый вӕййы куадзӕнӕй, комуадзӕнӕй къуыри раздӕр, хуыцаубоны. Къутугӕнӕнӕн йӕ ном ивӕлӕй. Къутутӕ быдтой лыстӕг уисӕй, раст лыстӕг уисӕй. Ӕмӕ йӕ уыцы къутуты сӕрстой алыхуызы ӕмӕ дзы кодтой кӕнӕ ӕнӕ ӕнӕссадӕй хор, кӕннод та ссадӕй хор. Афӕдзы дӕргъы цы хъуыди, мӕйы дӕргъы цы хъуыди, йе бӕрӕгбӕттӕ, не къатыбӕттӕ, не уыдон. Ӕмӕ йӕ уымӕ гӕсгӕ, ома хор, хор кӕм кодтой ссадӕй мӕ нӕмыгӕй, уыдон къутутӕ. Мӕ йӕ уыдоны ӕнгӕстӕ кодтой хоры ссадӕй дӕр. Уыцы бон, уыцы хуыцаубон, къутугӕнӕн хуыцаубон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хистӕртӕ хорз ӕмбӕрстой, йе ркъутугӕнӕн цӕй тыххӕй кодтой ӕмӕ йӕ мидис цӕй мидӕг уыди, уый хорз. Фӕлӕ сывӕллӕттӕ не мбӕрстой ме цӕмӕй зыдтаиккой, уый тыххӕй сын исты равдисын хъуыди, истӕуыл хъуамӕ бацин кодтаиккой сывӕллӕтты номыл. Ӕмӕ къутутӕ кодтой сывӕллӕтты номыл. Ӕндӕр мӕнӕ хъомыл адӕм къутутӕ скӕной ӕмӕ мӕ сын ӕндӕр бахӕринаг нӕ, уый тыххӕй йӕ нӕ кодтой. Фӕлӕ сывӕллӕттӕ хъуамӕ сӕ зӕрдыл бадардтаиккой, бӕрӕгбон цӕй номыл уыди ӕмӕ сӕйрагдӕр йӕ сӕйраг мидис цӕй тыххӕй уыди, цӕй тыххӕй йӕ кодтой, уый. Уӕд ма мархо уыди, ком, ком дарӕн уыди. Ком та цӕмӕй дардтой? Урсаг ӕмӕ сойаджы хӕринӕгтӕ. Фыдызгъӕл нӕ хордтой, цыхт нӕ хордтой, царв нӕ хордтой, сойаг ӕмӕ урсагимӕ бацыд, уыдон нӕ хордтой. Суанг ичъитӕ дӕр нӕ хордтой. Ӕмӕ йӕ уыдӕттӕ ницы бар дардтой къутугӕнӕнмӕ. Къутугӕнӕнмӕ бар дардтой сыгъдӕг хойраг, сыгъдӕг дон. Ӕмӕ сыгъдӕг дон ӕмӕ сыгъдӕг хойрагӕй скодтаиккой къуымӕл, скодтаиккой бӕгӕны, скодтаиккой задынтӕ, скодтаиккой къутутӕ. Къутутӕ? Луаситӕ куыд нӕ кодтой, алы хоры мыггагӕй дӕр кодтой. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ уӕд афтӕ уыди, се ппӕт хоры мыггӕгтӕй дӕр къуту кодтой, зӕгъгӕ. Фӕлӕ цӕмӕй къутутӕ ӕнгӕсдӕр уыдаиккой, рӕсугъддӕр уыдаиккой, уый тыххӕй хъӕбӕрхоры ссад хӕццӕ кодтой мӕнӕуы ссадимӕ. Мӕнӕуы ссад хӕццӕ кодтой надхоры ссадимӕ. Йӕ уыдон гыццыл хӕццӕ кодтой зад ссадимӕ, цӕмӕй фӕлмӕндӕр уыдаид уый тыххӕй, мӕ хуыздӕр фыхтаид. Ӕмӕ-иу ӕй скодтой къутуйы ӕнгӕс, хос куыд самайай, афтӕ къутуйы ӕнгӕстӕ. Скодтаиккой тымбыл, ацырдӕм нарӕгдӕр, дӕргъмӕ фылдӕр. Дӕргъмӕ фылдӕр. Ӕмӕ мӕнӕ ӕрмамӕдтӕ, хосы ӕрмамӕдтӕ куыд уа, афтӕ бынӕй та тъӕпӕн, нӕ? Мӕ йӕ уыдоныл скодтаиккой дӕргъмӕ уаццӕгтӕ, афтӕ сыл къухтӕ руагътаиккой, дӕргъмӕ рӕсугъд сӕ кодтой. Ӕмӕ куы сфыхтаиккой, куы, уӕд сыл орнаменты хуызӕн уыди цыдӕр бынӕттӕ исты. Афтӕ сыл кӕрдӕджытӕй дӕр, зӕгъӕм, хъӕмпыхӕлттӕй мӕ уыдонӕй дӕр исты скодтаиккой, мӕ уыимӕ сфыхтаиккой, нӕ? Ӕмӕ йӕ уый уыдонӕн сӕ цӕстытыл уайын кодта фидӕны хоры рцыд. Фидӕны хорз цыд. Мӕ цӕмӕй къутутӕ скодтаиккой, фидӕны бирӕ хорз задаид, уый тыххӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуым бакӕнын хъуыди. Мӕ хуым цӕмӕй бакодтаиккой, уый тыххӕй та бацӕттӕ кӕнын хъуыди зымӕджы гутон дӕр, дыууӕ галы дӕр, фсӕн дӕр, алцы дӕр уырдӕм цӕттӕ кӕнын хъуыди. Кӕрӕдзиуыл баст уыдысты. Уӕд бӕрӕгбон уыди сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй, сывӕллонӕй, зӕрондӕй иумиаг. Ӕмӕ алкӕмӕн дӕр цы мбӕлди, йозы бынаты хъуамӕ уыдаид. Алкӕмӕн дӕр цы мбӕлди, йоз хайын хъуамӕ радтаиккой. Мӕ сӕйрагдӕр ын сад къутутӕ уыдысты мӕ уыдон сывӕллӕттӕм хаудтой. Хистӕрты таурӕгътӕм гӕсгӕ, къутугӕнӕны бон ӕрдз йӕ зымӕгон фынӕйӕ райхъал вӕййы, зӕхх сулӕфы, ӕмӕ сӕ адӕм фӕкурынц уалдзӕджы фарн ӕмӕ фӕззӕджы бӕркад. Бинонтӕ-иу фынгтӕм цы мбӕлы, уыдон куы бацӕттӕ кодтой, уӕд-иу хӕдзары хицау скуывта Стыр Хуыцаумӕ, Уацилла ӕмӕ Мыкалгабыртӕм. Ракуырдта сӕ бӕркадджын фӕззӕджы дзаг къутутӕ ӕмӕ гонтӕ. Уый фӕстӕ-иу арфӕ ракодтой сӕ хордонты къутутӕн, уӕле исгӕ, бынӕй ахадгӕ фӕут, зӕгъгӕ. Раздӕр хӕдзары скодтаиккой, зӕгъӕм, задынӕн нӕ скӕнгӕ нӕ уыд, уӕлибыхтӕ не скодтаиккой тыххӕй ӕмӕ урсаг ӕмӕ сойаг. Нӕ куадзӕнӕй раздӕр уымӕ нӕ уыди. Ӕмӕ скодтаиккой, зӕгъӕм, ныр фӕззӕджы не скӕнынц хустӕ, хъолойӕ, хуырхӕгӕй, ӕндӕрӕй. Чи зоны, уыдонӕй дӕр сфыхтаиккой ӕмӕ уыдонӕй дӕр хъӕрхуыпп ист уыдаид. Фӕлӕ сӕйраг уыди задын луасит. Сӕйраг къуымӕл, бӕзджын къуымӕл, махсымӕ кӕй хуыдтой, ӕви. Уым дӕр уыди зад, стӕй хуымӕллӕг. Фӕлӕ сойаг ӕмӕ урсагмӕ бавналӕн нӕ уыди. Тыхӕй мӕ ком дардтой. Ком. Ком дарыны хъуыддаг та ныр куыд ӕмбарынц, афтӕ нӕ уыди. Ком дарыны иуырдыгӕй уыди цыдӕр, цыдӕр сӕм азым уыди ком дарынӕй. Уый тыххӕй мӕ ӕрхъуыды кӕ хӕдзары уӕлӕ аххӕрӕгыл дуне цӕхджынтӕ. Иу цалдӕр фиутӕ, уӕртӕ хӕндыджы цӕгъдтытӕ, уӕртӕ хъуырауы царв. Уыдон сывӕллӕттӕ уыдтой, нӕ? Нӕ сӕ уыдтой. Ӕмӕ уый ӕппӕт диссӕгтӕй авд къуырийы уыдонмӕ бавналӕн нӕ уыди. Уым рӕдыдысты. Ӕмӕ сӕ азымы ныдарын. Уый тыххӕй мӕ йе гъдау афтӕ уыди. Йӕ уыцы комдарды, марходарды йӕ пайда уыди фылдӕр. Уый тыххӕй мӕ буар чи у буар, йӕ уый ӕрдз ын цы радта, мады гуыбынӕй цы рахаста, йӕ уымӕй-иу ӕрцыди цармӕй стӕджы онг. Цыдӕриддӕр уӕлдай фыдтӕ уыди, уыдон-иу ахицӕн сты. Суанг куадзӕнмӕ. Стӕй йод урсаг дӕр ӕмӕ сойаг дӕр бакӕс ӕмӕ кӕрдӕг куыд рӕзти, афтӕ гуыпп кодта алцыдӕр ӕмӕ буар дӕр уыдонимӕ рӕзти. Ногӕй-иу цыма равзӕрди, ногӕй афтӕ. Ӕмӕ уым дӕсны уыдысты уыцы хъуыддагмӕ. Тынг дӕсны уыдысты. Низтӕ чи сты, еныр зӕгъӕм, сойаг нал хӕццӕ кӕны, урсаг нал хӕццӕ кӕны буармӕ, уӕд буарӕн йӕхи хъаруйӕ тох кӕны низтимӕ дӕр. Мӕ уый онг свӕййы ӕмӕ бирӕ низтӕ фесӕфынц. Уыцы бон кӕрӕдзийӕн арфӕ кодтой, уӕ къутутӕ хоры уӕзӕй куыд сӕттой, ахӕм амонд уӕ уӕд, зӕгъгӕ. Уымӕ гӕсгӕ ӕфсинтӕ сӕ удӕй арт цагътой, мӕ гуылтӕ рӕсугъддӕр рауайой, зӕгъгӕ. Уымӕн ӕмӕ, дам, уӕд хӕдзармӕ фылдӕр хор ӕрбацӕудзӕн. Къутугӕнӕны бӕрӕгбонмӕ ӕппӕтӕй фылдӕр ӕнхъӕлмӕ кастысты сывӕллӕттӕ. Лӕппутӕ ӕртӕазыкконӕй райдайгӕйӕ 13-14 азы онг сӕхицӕн рагацау цӕттӕ кодтой ӕрдынтӕ ӕмӕ фӕттӕ. Уымӕн ӕмӕ къутугӕнӕны стыр ахсджиагыл ирон адӕм нымадтой рагон ӕгъдау – фатӕй ӕхсыны ерыстӕ. Рӕстдзӕвин уӕвынӕн ахсджиаг уыди фат цавӕр ӕрмӕгӕй конд у, уый. Фӕттӕ-иу арӕзтой такъуынкуытӕры хус, тут зӕнгтӕй ӕмӕ ӕндӕр ахӕм зайӕгойтӕй. Фатӕн тасмачъийы гӕбӕзтӕй кӕнӕ арыд хъӕбӕр хъӕдӕй кодтой ӕртӕтигъон фындзтӕ. Сфӕлыстой сӕ-иу маргъы дыууӕ-ӕртӕ сисӕй. Уыдоны руаджы фат ӕмбӕлди нысаныл. Бӕрӕгбоны рӕстӕг-иу алчи йӕ хӕдзары куы бакуывта, уӕд уый фӕстӕ хъӕубӕстӕ ӕмбырд кодтой ныхасмӕ. Алы хӕдзар дӕр йӕ кувинагӕй куы скуывтаид, уӕд сывӕллӕттӕн иумӕ нӕ хъазгӕ нӕ уыди. Уӕд бӕхтыл бадынц, зӕгъӕм, фӕсивӕд, цӕмӕн фӕсивӕд, бирӕ хӕттыты уыди афтӕмӕй дыууиссӕдз азыккӕттӕ дӕр сбадтаиккой бӕхтыл, сывӕллӕтты раз уӕдӕ ма кӕсут, сымах йеддӕмӕ хсын ничи зоны, зӕгъгӕ. Ӕмӕ-иу ӕхстой. Ӕмӕ уый уыди иумиаг хъуыддаг, иумиаг бӕрӕгбон. Ӕмӕ уым, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕзминаг хъуыддӕгтӕ цыдысты хистӕртӕй, ӕмӕ сӕхи хибар куы кодтаиккой, уӕд, уӕд сывӕллӕттӕм иу раст нӕ фӕкастаид. Ӕмӕ иугӕр хъӕуы ныхасмӕ рацыдысты, хсӕн-иу нӕ уыди сӕ ныхас. Ныхасы раз уыдаид сыджытсӕр бӕстыхӕйттӕ, скъӕттӕ, Иросӕстыл ауайд иу фондз скъӕты кӕрӕдзи фӕрстӕм сыджытсӕртӕ нӕ, мӕ уыдоны сауӕлхӕдзар чи у, уый нӕхъӕн йед уыди, быдыр. Мӕ уырдӕм ссыдысты ӕмӕ икъайӕ хъазыдысты. Еу иу уӕлхӕдзар мӕнӕ. Мӕнӕ иу уӕлхӕдзар. Мӕнӕ иу ивар уӕлхӕдзар. Ай иу цалдӕр скъӕт у ӕмӕ мӕнӕ ацы кӕртӕй егъаудӕр уыдаид хъуамӕ. Уым иу варям ӕрӕмбырд сты алы кары лӕгтӕ, лӕппутӕ, сылгоймӕгтӕ нӕ. Йемӕ хӕлттӕ сыппӕрстой. Ивары чи лӕудзӕни? Ӕмӕ кӕй схаудтаид, уый уырдӕм бацыдаид, нӕ, ивары. Ӕмӕ йӕ къах, йӕ къахыл слӕууыдаид ӕмӕ райкъа кодтаид. Гӕпп-гӕпп, иу къахӕй. Кӕнӕ галиуӕй, кӕнӕ кӕцы йӕ гӕпп-гӕпп кодтаид, иннӕ уӕгъдыдаид, нӕ, мӕ иннӕмӕй та цӕвгӕ кодта. Йӕ алыфарс сиуды дон. Ӕмӕ зӕгъӕм, ронбастӕй дӕлӕмӕ суади къах, уӕд кӕуыл суадаид, уый базыдаид ивармӕ, уый амбылдта ӕмӕ уый райдыдтаид. Ӕмӕ йӕ хъуыддаг цӕй мидӕг уыди, йӕ зын, цӕмӕй фӕцудыдтаид, ууыл архайдтой. Ма-иу кӕрцытӕ дӕр-иу сылыдимӕ нӕ кӕрцы фӕччи дӕр фӕхӕцыдаид, цӕмӕй йӕ фесхуыстаид мӕ дыууӕ къахыл куы лӕууыдаид, уӕд-иу ӕй нӕмӕгау ӕркодтой мӕ-иу балыгъди ивар. Уый диссаджы хъазт. Ӕмӕ игӕйӕ хъазыдысты, хъулӕй хъазыдысты, дугъкӕнджытӕй хъазыдысты, хъӕбысӕй хӕцджытӕй ӕвзӕрстой, дуры ппӕрстой, алы хъӕзтытӕ дӕр кодтой. Таурӕгътӕ дӕр кодтой. Уӕдӕ хъӕуы ахӕм хъӕуы нӕ уыдаид, мӕ фӕндыр ма уыдаид хъӕуы кӕнӕ фӕндырӕй чи цагъта, хъисфӕндырӕй ахӕм. Ӕмӕ ныр куыд аргъӕуттӕ кӕнӕм мах, уӕд афтӕ аргъӕуттӕ нӕ кодтой. Уӕд таурӕгъгӕнӕг, аргъаугӕнӕг хъуамӕ райстаид фӕндыр, хъисфӕндыр. Ӕмӕ цагътаид, афтӕмӕй дзырдтаид. Мӕнӕ кадӕг куыд дзурыс, поэмӕ афтӕ. Мӕ кадджытӕ дӕр сӕ ном дӕр уымӕн у, Нарты кадджытӕ, зӕгъгӕ. Мах сӕ схӕццӕ кодтам, ӕндӕр сӕ уыдон хӕццӕ нӕ кодтой. Ӕмӕ хъисфӕндыры цагъдмӕ гӕсгӕ, зӕгъӕм, Нарты Батрадз ӕмӕ Сосланы тыххӕй кадӕг куы кодтаиккой, уӕд уыдон хъулӕй дӕр хъазыдысты, алцӕмӕй дӕр хъазыдысты, ӕмӕ диссаг нӕ уыди сывӕллӕттӕн. Абон кӕд къутугӕнӕн ӕппӕт хъӕубӕстӕй раздӕрау иумӕ нал бӕрӕг кӕнынц, уӕддӕр ма нӕ ферох сты фатӕй ӕхсыны ерыстӕ сывӕллӕтты ӕхсӕн. Афтӕ Куырттаты комы Хохы дзуары хъӕуы тынг зӕрдиагӕй лӕппутӕ ӕххӕст кӕнынц уыцы рагон фыдӕлты ӕгъдау. Ӕфсинтӕ сын сфыцынц адджын гуылтӕ, къутутӕ. Уыдон та сӕ рӕнхъ-рӕнхъ ӕрӕвӕрынц ӕмӕ сӕ радыгай ӕхсын байдайынц. Алчидӕр архайы рӕстдзӕвин уӕвын. Кӕддӕр-иу ӕхстой суанг бӕхыл бадгӕ тӕхгӕ-тӕхын. Къутуйыл чи сымбӕлы фатӕй, уыцы лӕппуйӕн бар ис гуыл йӕхицӕн райсын ӕмӕ дзы акомдзаг кӕнын. Ахӕм архайды ӕмбӕхст ис арф мидис. Нӕ зоныджын фыдӕлтӕ афтӕ нымадтой, сывӕллӕттӕ сӕ хъазтӕй рагацау цӕттӕ кӕнынц фидӕны тыллӕджы бӕркад, ома цас фылдӕр къутутӕ ӕхст ӕрцӕуой фатӕй, уыйас дзагдӕр кӕндзысты хорӕй сӕгонтӕ ӕмӕ къутутӕ. Бӕрӕгбӕтты фӕттӕй ӕхсын бирӕ адӕмтӕм сси фӕткау. Фӕттӕ сын систы фыдбылызхӕссӕг зинтӕ чи асуры кӕнӕ чи амары, ахӕм цыргъӕгтӕ. Цыргъаг алы адӕмтӕн нымад цӕуы фыдбылызӕй хизӕг хӕцӕнгарзыл. Цыргъаджы тыхмӕ ма бафты ноджы ӕфсӕны магион тых дӕр. Адӕймаг зындгонд магион мадзӕлтты руаджы ӕрдзы йӕхицӕн кодта лӕггад кӕнын. Сабитӕ ӕмӕ хистӕртӕ алыгъуызон гуылтӕ, басылтӕ кӕй хордтой, уый руаджы та-иу фӕхайджын сты, уыдон цы ӕрдзон хъомысӕй хайджын уыдысты, уымӕй. Ерыстӕ-иу куы фесты, уӕд-иу къутутӕ иумӕ ӕрӕмбырд кодтой ӕмӕ сӕ-иу байуӕрстой ӕрцӕуӕг адӕмыл се ппӕтыл, цӕмӕй уыдон цы бӕркады нысан хастой, уымӕй фидӕн аз фӕхайджын уыдаид алы хӕдзар дӕр. Ӕмӕ уыцы ӕгъдауы ӕмбӕхстис нӕ фыдӕлты ӕмбисонды арф ӕмӕ куырыхон мидис.